zichati manena zija tiri kuno ndiye kumochale ofesi ya Dzamala ndimene akamadya phala mawa kumwati utakupita ku ofesi yawo ndi imeneyi. Kufuna kuti atiwonetse kuti kodi zimakhala bwanji mmene amagwirira ntchito yawo mukuyidziwa iyo. Takupezani ku ofesi. Takulandirana Joe. Takupezani ku ofesi. Takulandirana. Neli manene ya mucha. Ino ni nthawi yoti talole Dr. Charles Dzamala atilongosolere zambiri zimene zimachitika. Ife tingodziwa kuti muno ndi mmochale. Zona. Tatiuzani kuti muli chiyani ndi chiyani chipinda chino. Muno mmochale muli matrole angapo yoyamba iyo yachiwiri yachitatu ili apoyo paliso ena ali kuseli uko kukhomo kwinakopo amene ndi olandirira dead body kuchoka pa galimoto akafika pa foye apo kulowetsa munomu. De pali ena amabwera kudzangosungitsa, ena amabwera kudzapangitsa postmortem kudzatenga, ena amabwera just for embalming. Taona zanga nomwavala maglavu ine ndikozovala nawo maglavu amene. Vala ndithu Mwine ndikozota kugwira zinthu zosayenera kugwira. Sure. It's always good to be safe. Okay. Ife so anwage fete mavala awiri. Mote mavala awiri. Tsopano mwati thupi likafika muno zimakhala bwanji limafikira pati ndipo chimachitika njani? So lafika galimoto apo foyepo anyamata ogwira ntchito muno mortuary attendants amapita ndi trolley kumene kuli galimotoko kukalandira body ija. Akalandira amafunsa achibale aja mwabwera kuno tikuthandizeni motani ndi amanena tsopano tidzangosungitsa tidzatenga tsiku lakuti tifuna mutipangire mbamu tidzatenga tsiku lakuti koma ndi mmene munthu waferamu tifuna apangenso postmortem. So pali ma request atatu amenewo. Tatilongosolani zimene zikuchitika apa pali chani pamene ndiye body ija ikafika ndi trolley ija ya postmortem timayisuntha kuyotsa pa trolley pa kuyipitisa pa examination couch. Ndizosiyana ziwirizi, examination couch ndi trolley ndizosiyana, izi zili fixed, trolley imayenda. Tika body ija fika tijambula ili mmene yabwerera. Mumajambula ndi kamera yomwe timayidziwa mmene yabwerera ndi kumayivula take note ya zimene kanafunditsidwa kanavala nkuyotsa zonse nkuyamba kuyesa ngati mmene munthu umayezera ku ward patient superficially. Kenaka timayamba tsopano kulowa mkati kuti tiyaziza mkati. Ndiye mkati muja timayambira kumutu pali maso awa amacheka ndi so connect kumagetsi ngati uku ndi ukachita switch on apa ichi chimazungulira ndi chamano kuzungulira kuja ndi mano aja basi umangoyendetsa all around the head. Anyamala athamanga zimenezo kumakhala kuti kutsekula mutu kumeneko. Tsekula mutu Mumadutsa pati mukamadutsa mumayenda mota ear to ear. Ear to ear? From this ear behind the ear. From this ear to behind this ear, behind both ears. So ayambira apa kudutsa pakati kudzafika uku behind the ear to ear, behind. Kusenza kuti kumamachita mosamala kuti musacheke mkatimo. Sure. No. Ear to ear yo ndi kuchotsa chicheni scalp. Ukafika paje tsopano wayotsa scalp chicho ila clear kuti tsopano utwe kugwisa chiro so ndio umadza chiro round tsopano. It's no longer ear to ear. Umadza chiro round choncho nkuyotsa chikapu cho. Oyotsa chikapu chicha basi brain mango bwera. Mango yisololamu. Sivras umangochikati manevu tuwiri tatu nkuyisoloramu. So ichi nchira kimenecho ichiso chimodzimodzi. Izi zotsekulira mutu wa munthu zimene. Izi za electric ichi manyo so magetsi kulibe ndili kumanda kulibe magetsi ndichi. Ukafika kuti watsala pang'ono kuchotsa umeke chizo muja wachika muja
nkukanula kuti chichoke bwino chitakauliza za kurochoka tachotsa brain ija mipeni pali ya mitundu yaitali ngati uwu ngakhale uwu timati brain knife chifuma ngotenga uja bongo uja nkungojeka pakati choncho nkuona zimene ufuna uonazo kuti nomo kapena ikena kwambati maslice ndi madzi pang'ono amakhala madzi umu kufewetsa slice ndipo panga maslice aja umayika soketi mujamaika bread slice kukoneka chonchi yes nkumayesa chifukwa mubongo muja muli tizi tosiyana timapatsi tosiyana tomwe mayira ya hippocampus mapatsi ambirimbiri otumayesa so slice imaonesa pati yake slice imaonesa pati so the slicing is not just for pleasure is to identify, to reveal the important parts of the brain pali pati nake imene control eye pati nake imene control movement pati nake imene control hearing pali mapati ambiri chifukwa imene slice kuti tionetse chenisi the slicing follows what is written in the book to reveal say nucleus mwino chita slice pakuti that's why we slice each organ imene yatuluka timaichita way nyamara isanabwese scale moyo anaposidwa pa makhandika scale kake kapena masera ziwalo za mthupi momuntu chifukwa weight ya organ iliyonse ili determined zili written down in the book ngati heart imalemera for example heart imalemera 400 grams ukazapeza heart ya 1 kg pali vuto lalikulu zimambira mine maizidwe ndiye zimene zomumazika mukatwaka nkuyesera paliso kaboo kinakake nkuyesera pasikelo paja akabweretsa paja ndeti pazamba again slicing maorganaja kuti tione cheni chimene chavuta kuti munthu uyo amwalire chingwe ichi nchachani tikamaliza zonse kusoka tsopano kubwezera kodi zinthu zimukaziyotsa suti mango zisiya mubwezeretsenso munthu uja correct ubongo ubelera ku brain kuja kusika kuja nacheka kuja nkubwezera sika ija in fact amayipangatika v single car round choncho amayipangatika v choncho kuti akabwezera ikhala ngati jigsaw ngati choncho jigsaw kuti isamendende akatero ndikubwezera so chisikapu ija nkusoka apaso pawajani apa amacheka choncho nkuita avoid mchombo sadusa pa mchombo amangoitere pang'ono nkumalizitsa akamaliza nkusoka so ndichi kubwezeretsa munthu kuti abwerere mene anabwerera munanena ndi akatero kuembaming uja sipano muembaming uja they try to bring up a picture of the person as she or he was alive information imene amayilinga kwa relative aja watu amakondova maglasi amasunga ndevu amakane amamesa seda chani zonse zija akumotchera amamochera attendant akamamalizitsa bodeja amatenga picture imene apatsa chibale aja nkuyibweretsa pachene pacha kuti akamakachita viewing achibale aja ziyafike kuti yes mukamagwira ntchito yanuyi mumadzinamiza yani murumu kuti muzilimba mtima kuti ndiuchirapazi ndi zabwinobwino fa sizabwinobwino sizanomo koma mmayimba kanyimbo kena kake murumu kamene kamakulimbitsani mtima kuti ndipange zimene somebody must do it nyimbo yake ndimeneyo let that somebody be me verse 2 ndimeneyo kamene pa chorus somebody must do this chifukwa anthu onsewa akuyembekeza kuti atoti mwachitika chani sure and that somebody ndineyo ndili pano nanga ine nkapanda kupanga sure komabe pamakhala poti mwina kupita ku nyumba kumakadzidzimuka kumene kucha sindichita zimenezo udzuka pakati pa usiku thukuta lili chewechewe sindilotaso zona inu mwatenga hacksaw kutsekula bade la munthu uzula ubongo kuyika mkasikelo kutenga mtima kucheka kuona kenaka kucheka kuona kuti brain ichi ngati muchama chita bullet timaslice bwinobwino uona akali bwinobwino chifukwa brain mujamuli bongo aja khaza unu ucheka kucheka bwinobwino mukudzipano karo nakoti kuti tuna dzina la ena ndati mandiganizira kuti bongo anga ufuna kucheka
kuchira chira zonsezo Yeah, sure. kupita ku nyumba Bwino. kumamwa coffee bwino Nyama kudya nyama bwino. ya nyama kayo ayi koma mwino foma lutsaka ka 5 days kuta zambeza choka kai mu ndesi ndizijatu izinima panga taizina zikawirikiza karatu pa week mande mwangamba mutu Wednesday mwangamba papa when weekend chifama my timati exhumation yes exhumation kufukula mali ndimachita push to weekend kawiri chifama sokoneza zinthu chitsazo nenkono uweti olo madokta achizungu akudziwa zimene zidadzandichitikira fa idadzandiluma yoti ndiyanga omwe ndayigwira idadzandiluma mkono udachitika ukupana chita black ukukuti kupanga green ndikupita kuchipatala kujako ku Lilongwe Central Hospital ndikwaforokozera chicho sindikuona ndali anezo koma izizi ndikwamwayi kuti kuchira kapena kurani kupulumuka koma zazikulu ndifa ndi njoka imene luma baba njoka imene ndaluma imene baba olo ma doctors ku Central Hospital ndi umbona kudziwa tsopano ukundelida nyabuka tudzanja lonse kumene kunde ndingona ukundelida nyabuka tudzanja lonse chiratsala chala cha manthu chokha chiratsa chokha umasita mpulumukira mwayi fakhala bali muzona sikuti silakile nilene khaba lonse lila kolokodailwa njokaza nimakazitenga za moyo kale fa imene ndimawera kwambiri ndi sato ndi sato imene imachitika ikachita ni mazira ikaumbatira mazira ndeti ikapanga ikati phulitsa sato imene la uchokapo ndi kalekale sato zakhazu ndi thawa ori ikanti aphulitsa imatha kuchoka ndeti sunga kapezeso fa sato imikira mazira lo 300 olo 400 olo a century akudziwa tatuzani ko mavuto amene munakumana nawo ndi ntchito imeneyi kupatula ida kubandulani za izo tafuna za mutapita kwina wake kukangana njoka inu kuona kuti aya koma apa ndenda kumana nazo nthena ake nadzanyamukapo pita kujeni ku achikula maembe ku Zambia uje ku Lumpi ndetafika ku Lumpi nadzapita ku Hewe kwina kwake ndili ku Hewe nakapezana ndi njoka ina yake ndi njoka adangondilozera njoka yadutsa apapa koma sindidzoti apapa yanda bwanji koma imachoka kwa imapita kuka ndi njoka inali cobra koma ndangoti ndafika ndene ndali sanavale zimene ndimaterezera kuti oletati apanga china chiyonse sitingatheka njoka chilangoti unditembenukira iti ndikuthira malovu ine ndili mgalimoto mweti pansewa ndifuna kuti ndituluke ndione kuti njoka ili pali idadzathira malovu eti ndikuchirani ukagwera maso direct koma disoli linachitika green ineso kubalalika ndeti mene ndiline kuti padali peso wachiranga kuti ngamuze kuti tamangaze kuti pangize kuti ayi nde mwina wake ndidaona kuti okay tiloichira fa njoka ngati cobra imafunika pa nthawi imene yakulumani mtengo wako umafunika wauwisi ndi ndatenga mtengo wauwisi mwa fast mwambiri mwachangu ndakakupeza ndikugwira ndomwewo ndautenga ndikupanga zangazo ndikutafuna kenako ndikufinyira m'maso pompo kusiya koma ana akadadzidzimuka zida kuti koma njoka isiyanu nauze siyanga ndiye chilegere koma ife inandipanga zinthu zimene mwatipatsa funso limeli bwanji akuti andadabwa zimene zichitika zifa mmene stage yokha mnafikayi ine ndinadzero ndolendo nkuti ndinapita ku school koma cobra ida diso limene ina diso lili ndilofira mpaka panopa koma limaona bwinobwino mukati mwazitenga njokazo mmabwera nazo kuno kapena mmakazika malo enayo ndikachitani ndimabwera nazo kunoko zimathugona galimoto kapena nyumba zikwama mmazika ikanzikwama kuzika nyumbamo nyumbamo makhala anthu angati nyumbamo ani makhala mwenewo ndi ana anga ndakazanga ana makhala momwemo ndiyema zoti inu mukhala nyumbamo ana momwemo akazana momwemo njoka so momwemo ngasi zimakhala nzikwama tatuzani kuti business ya njoka imayenda bwanji chifukwa ukamagulitsa mbatata umadziwa kuti muluwu ndi wa 500 uwa 1000 ukamagulitsa mbuzi umadziwa kuti mbuzi kang'ono chi 20000 ikatere 30000 tsopano njokazi zimakhala bwanji mitengo yake imachaja bwanji njokazi tikakumana ndi makasitomala ogulawo timathu atulutsira ndi kuwaonetsa njoka imeneyi tikuyigulitsa pa mtengo wa ndalama kwana 25,000 ayi 30,000 ayi 200,000 ayi 15,000 zimatengana nimene lili snake one big or two small ndithu
iniyo njoka imene mukene kuti yayikulu imene munagulitsako 1 munagulitsa ndalama zingati komanso 2 inali yayikulu bwanji mulitali ndisara naigulitsa pa 322,000 koma ninkamulimbira kuti andipatse 400 koma anakana nani sangakwanitse koma chifukwa choti anthu ankaifuna abe machinawo anaigula poti adadandaulira then ndatengasora tsiku linaso ninkafuna udandaula kwa nzanga business angakanikanire 300,000 inali yayitali bwanji inali lusaro sale masere inali saro yaitali yoti tingatifanizira panopa ndi pamene pali chikulire. That's almost 3 meters. 3 meters. First saro ameneyo ntabwena kuno kwene meda ngamba nyumbai sipo pa chimene chichi saro naika nchikwama ndikurutsa mgalimotomu ntarutsa mgalimoto ndaika panja nkuraya ndeti ndipange zina kaye ndilowa nyumba ndeti ndalowa nyumba saro ija inadzalusa ndikuchita nchikwama chichachi ndikumenya nyumba ngambikiratu idamenyera kuchokera ili panja pano kumenya khomalo umenya khomalo ngalo mene kuonekapo ndi saro mene mene ndi saro ndeyitaomba pamenepo ndi munata nadzatuluka ndikugwira ndentayigwira ndataipanga pagi ndikuikaso nchikwama muja ndikutseka nangoika nchikwama muja amweneyo sinagonese kunoko liwiro kagulitsa wautali nkuti apatikagulitsira tumalonda tidakumana pa gateway ndipamene agulira kodi njoka zommayenda nazo mmazinyamula muchani mukamakagulitsa ine ndimazinyamulira nchikwama nkuika mgalimoto chikwama chake chotani apa zikwama zosiyanasiyana ndi zikwama zambiri nyumbamo zopitira mwina zikwama 25 fa zikwama ndeni mangopatsira machina ndikauza kuti pali 1 big one olo 2 small ndama 20 patsara 1 big one ndeti mutenge chikwama ngati chiti mukeke mmenemo ngati mumu mathawika monjoka mmenemo umu ndimathawika monjoka kuchoka kupita nayo ulendo wautali upita kagulitsa mujaina amanyamula dengu lanyamula masamba inu makhali mayika monjoka mchikwama naikamo kupita kagulitsa sikomoka muchikwamamo ayi tsopano mukunena zoti njoka inang'amba apo ndiye manenso zoti ng'ona inabolaso pa bowa apo ng'ona ndenayika nyumbamo ndiye chifukwa choti ine nditayika nyumbamo eti ndayitsekera mchikwama ndiye ng'ona ndi njoka nziwiri zosiyana ng'ona ngasi chili ngati chingati koma simakhani mphamvu kwambiri ndiye idang'amba ndikuruluka ndikupeza kuti fa ndayika chuja ndichina cha marabu amene momwe kwetwa chimeji ya marabu je ndikumenya pamene pa ndikuruluka kuchokera mkati mwa nyumba kutuluka kunja ndikugwira ng'ombe mwana wa ng'ombe jayi ndikuduliratu udula mwendo mwendo ndithuti ndiye inu zinachika nthawi chimenezi inachitika mmawa ndetu inali njala timene inali njala fa ng'ona imasiyana so kwambiri ndi njoka fa njoka imadya pa kanthawi pamene ng'ona imadya pafupi ndithuti ndi ng'ona imene ili kuti ng'ona ndaigulitsa munagulitsanso kuti ndagulitsa kwa mzungu ina wake amakondobwera timakondokumana kwambiri ndi anthu ambiri pa gateway pamene pakuyendera malonda a njoka ndi ng'ona pamene business imayenda kwambiri kwa amene mtima umakankha mwazi kwambiri mwina kuno simufuna muone nawo zimene zikuchitika kuno chifukwa kuno kuli njoka imodzi imene akuti idapha mwana chakudowa uku ndipo iwo anapita nakayigwira kumeneko amayisunga kuno kuja ndi kuntunda koma akuti njoka imene zikhala m'madzi ndeti nati tiyeni tipite kuti tikaone njoka yake imene mwayigwira pa njoka yake ndi imene ndayigwira ni njoka yanji imene imene ndi green mamba wa m'madzi imakhala m'madzi momwemo imakhala m'madzi momwemo imene umuluma munthu ndeti zifunika mutemera mankhwala m'madzi momuno asatuluke iyayi asatuluke mukhoza kuyitulutsa kuti anthu mwina ena ayione bwinobwino imene ngathu yitulutse mayona imene ndi njoka nthu yeneni osati yongolenga yayi imene ndi njoka yeneni yokozedwa na mbuye ndiye meme kuti inapha munthu imene tsopano kuti inu muzitha kuyigwira chonchi osakulumani chimachitika ndi chani basi faka mankhwala komanso kungozoera upanga mene tingadziwa kuti njoka ikamavura tene upanga zorani ndithu ikamatulutsa kalilime chonchi chimakhala kuti ndi chani ikamatulutsa kalilime chonchi chimakhala kuti kulusa basi ndithu ndiye singakulumeni ino imene baba apa pasinga ndilume ineyo ndikhoza kuyigwira mungatha kuyigwira singa ndilume ya singakulumeni irati ndilume chingachitike nchani
irati kulume ndenene kuthandiza ni treatment ina ake nditori pakaicho sichiteke. Ndiye ndaona maigwira pakati pamenepo. Ndaigwira pakati. Mofo igwira kuti kunchira. Pena pali pose pene mukagwire. Kunchira ola kumuru ola pena pali pose pene mukagwire pali bechofuta. Katundu wanga mugawane kumeneko. Amene katundu muzimugwira ndithu pang'ono. Katundu wanga mugawane. Iyi ndi green mamba akuti singandilume. Sachita nayo mantha singakulume. Sachita nayo mantha ndigwire bwinobwino. Mngatwika sonkhosi. Ali ndike nkhosi komene sindingachite bwana zimenezo chifukwa moyo nkada ukonda koma katundu uyo ndi amene. Amene ndithama khala mmadzi. Nyamulani katundu wanu. Aine mwini wake ndimayika nkhosi ndithu chonche kupanga bwinobwino. Imene kuti mukagulitse ngakwane ndama zingati? Kuti ndikaigulitse ndi 76,000. 76,000 Malawi kwacha. Iyi ndi mbuzi ikulenga almost mbuzi ziwiri pamenepo. Olomwe so zitatu. Mbuzi zitatu kumene. Ehe. Ndithu.